malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, D1KC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKD Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Sa paglipas ng panahon at sa darating pang mga taon, marami mang pagsubok ang ating naranasan, ngunit patuloy pa rin tayong sama-sama at dalangin anuman ang mga balakid sa ating daan. Ito'y ating malalampasan na may pag-asa at taos-pusong pagpapasalamat at pagpapakumbaba. Kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa kauna-unahang himpilan ng radyo sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radio Philippines Network, Radyo Ronda Iriga. Maraming salamat po. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuya pong tamang oras, 4 minutos makalampasan alas 8 rin pagkaaga. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda
Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya. May glow up with a white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS.
Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica. Mga tugang Diyos, marhay na aga po sa Indo Gabos. Sa 25 na po kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Martes. Iba niya to sa lado technical, si Engineer Abelindon Toralio, ang samuya pong Chief Technician. Naman sa transmitter, si Ricky Sagayap. Mauran-uran na pagkaaga. Epekto po ini kan bagyong si Berbina. Kaya mayo ng klase sa manlain-lain na eskwelahan, digdi po sa satuyang lugar sa riyon ka na Bicol. Epekto kan pagbagunas nin uran. Man sa mga maroloa, sa senda pong mga harong, sa ibang mga matrabaho, na dahil man apektado kan pag-suspende kan face-to-face classes sa mga eskwelahan, magdara po nin payong o kaya kaputi. Siguro po kita nin mga pamandong unya na pagkaldaw talagang mauran ang panahon. Kumusta sa mga parantabay niya to? Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Na pangapudan baga ka na Provincial Disaster Reduction Risk Management Council ka na probinsya ni Camarines Sur. Sa paagi po yan ni Governor El Rey Villaferte na magpreparar ang mga yaon sa Disaster Risk Reduction Management Council. Talambang local government unit digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Siyempre may pangapudan siya sa tuya pong mga kabarangay na dapat mantiniron subuot ang kalinigan ka na mga drainage. Ang mga inaagihan po ka na tubig talagang pag nagparagrabe po ang uran. Siyempre ang magiging epekto kay niya na grabe na naman na pagbaha sa tuya pong mga lugar. Kung bako pong malinig ang mga kali. Importante na malinigan bako sa nang magparalinig na yaon sa local government unit kan nagkapera mga drainage sigdi po sa kasentruan kan iriga kundi makikoperar ang lambang barangay. Yaon man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat. Karandang Philip, marhay na pagkaaga. So, mapapagaday na po na ng tutuyang hotline. Garo lobat na naririsa. Perming naka-off. Kaya nakapod na ako sa imo, karandang Philip. Bueno, sa tuyang informasyon sa lado lokal, pagkaga ang bareta na nakuha niya to, dapit na naman sa dakulang operasyon sa illegal na droga karandang Philip dyan sa Banuaan kan Minalabak, Camarines Sur. Mga milyones na talaga ang mga nakupangon yan na mga kuyan, shabu, di sa laog kan Kabikulan. 7 million sa naman karandang Philip ang kantidad. 7,140,000 na kantidad kan Shabuan na sa kote kan autoridad. Kasubago ining alas 12:31 min maumagahon karandang Philip. Ang suspect sa ining alias Ricky, 41 anyos, sa ining welder, may agong residente kan Naga, Cebu. Asin presenteng naka-star sa Banuaan kan Philip, Camarines Sur. Siya nadakop kan autoridad huli sa pagbenta kan sarong 50 gramong plastic na may laog shabu
karibay kan kantidad na 100,000 pesos. Kung saan nakuha sa posisyon kan suspect ang 20 pang pidaso kan plastic sachets na naglalaman kan suspected na droga. Nagabot sa 50 gramo ang nasambit na pong buy-back item. Asin sa pangkagabsan, nasa 7,140,000 ang kantidad kan gabos na droga na nakuha sa naunambitan ng suspect. Ang matrayong pong operasyon nangyari nga ni kasubagong alas 12:31, duman ni sa barangay Irayang Sulong, Minalabak, Camarines Sur. Ang anti-illegal drugs bypass operation, pinanginutan ni kan Regional Police Drug Enforcement Unit, ang Provincial Drug Enforcement Unit kan Camarines Sur Police Provincial Office, yaon ang PELED, ang 501st Mobile Company, asin man Minalabak Municipal Police Station, kaibanan ang insulating witnesses. Dahil sa kustodiya mo niyan, kan Philippine National Police ang naunambitan ng suspect para sa magkakanigong disposisyon. So kung na-distribuer ini karon ng Philip, abana, bulto-bulto kan shabu, kadako na naman kan madadanyaran, digdi sa laog kan Bicol Region. Taga Cebu, alagad presente, naka-star dyan sa nasabit ng nadako na persona. Ano daw yan, Ate Glenn? Garo nagpaparadakol na. Sige man ang dakop ka na PNP, kan mga nanunungdan. Iyo nga ni, buot sabihin, igo talaga ni supplier yan, karon ng Philip, na gustong ilaog digdi sa tuyang runa nakalaog na ngani, pero sa distribution day na nangyari, or may na sa kopinakan autoridad. Kan sarungal daw baga, saruban na maparayong itong operasyon dyan sa Camarines Norte, milyones man ang kantidad kay itong nasa koping droga, nasa 10 million. Ining dyan sa Minalabak, kasubago nga may napagkaaga, 7 million. So talagang bakuna mga basta-basta karon ng Philip, bakuna ini mga small fish na pinag-aapod. Iyon yan pinag-aalat kaso yung mga kababayan ng mga darapulang sira na madakop kan mga autoridad. Kaya harong sunod-sunod ang operasyon, harong milyones na kantidad na kansyabuan mga nato sa kote sa ngunya na panahon hindi sa Bicol Region. So at meron niya to, kung may mga masurunod pa kainin, sabi nga rin ka ng autoridad, may mga kaibanan ini nasa bisa mga persona na nadadako at hindi man sila mahuntok para madakopyan sa mga masunod din kang operasyon. Yan ang ito yung dagdag na barata kung yan ang maurad-ura na pagkaaga ikan sa location, Glenda Diaris reporting. Salamat, Ate Glenn, sa mga heras mong informasyon. Nagngangalas po kaya ako sige man ang dakop kan Philippine National Police, kan PDEA, asin iba pang mga ahensya kan sa tuyang gobyerno, ang mga autoridad nagtatarabang-tabang para naiuntukan ang kumbaga kampanya laban digdi sa illegal na droga. Kaya lang mas lalo lugod bagang karon naglalala, nagpaparadako lugod, mga milyon na pati ang kantidad kan mga ipinagbabariwas na shabu o ining illegal na droga digdi po sa satuyang lugar. Anong nangyayari sa kampanya? Baka tinitesting ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. dapit sa illegal na droga. Kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, talagang iyon inansaro sa pinagtutukan kan gobyerno nasyonal na untokon ang pagbariwas kan illegal na droga digdi po sa satuyang nasyon, lalong-lalo na ining shabu. Ano arog kayan ang nangyayari dahil nag-uuruntok, dapat jawad ka kayo ni pag nadakop ang pinagsasabing subuot mga syabong yan ining illegal na droga,
dapat yan tunawon tulos. Kung minsan kaya nasaro po sa naging problema kan Philippine National Police, siyempre mahanap pa ng testigo. Kung minsan ibabo naman magtestigo ta, napiperwisyo nga kami. Tapos delikado man yan sa muyang buhay kung ining mga pinagsasabing darakulang sira na iyoan nadadakop tapos matestigo kalaban sa inda, makuman po yan na basta-basta. Kaya ini po ang dapat na gibuhan in aksyon kan sa tuyang gobyerno. Kumbaga day pagparahaluyon ang proseso. Ang nangyayari kaya sa kahaluyan kan proseso kan kaso pag-abot sa korte, pagpigdadangog o ining mga hearing, yaon po dyan ang problema. Minsan dahil mo na maaraman kung napapasain na, so bolto-bolto na nagkadarakop na illegal na droga o ining shabu. Ano na ang ginibo? Yan po ang mga kahaputan dyan. Tapos minsan nakakaluwas itong mga nagkakadarakop na imbelto sa illegal na droga. Una ko kay ni ang mga imbelto digdi sa illegal na droga o ining shabu, mayong kumbaga piyansa, non-bail. Dapat ini po ang gibuhan nin paagi aksyon kana sa tuyang gobyerno na day pagparapahaluyon ang proseso pag-abot sa korte. Minsan hasta nalilingawan na ano na daw ngayon nangyari kay itong illegal na droga na milyon ngayon kantidad, bulto kung pirang gramo. Pero day pa man nag-aabot sa kilo, ani ba? Na kung kinilo-kilo na ay bako na yan basta, baka abuto na nin bilyon ang kantidad. Ipisil po pagpara isipon ang arog kay ning mga bagay digdi po sa tuyang nasyon na kumbaga ang mga namamanwa nagmamasid sa na ano nga ta pero malamya kumbaga mabublay ang kampanya kan PNP kan gobyerno nasyonal dapat digdi sa paglaban sa illegal na droga o ining inaapod na shabu. Kaya ini po ang isipon kan mga nanunungdan. Nagpagramdam ang Land Transportation Office Bicol sa publiko na dahil mo napigtutugutan ang mga non-essential land travel sa riyon huli sa posibleng epekto kan bagyong Berbina. Gun ki Land Transportation Office Bicol Transportation Regulation Officer 1 GP Baluloy na ini nganing maibitaran ang pagkabuhol-buhol nin trapiko sa Maharlika Highway asin mga pandalan sa Tabako, Masbate asin man duman sa Matnog. Mapaluwas man liwat subotan sa indang ahensya ng memorandum in kaso ligtas na ang pagbiyahe kan mga biyahero. Mientras tanto, minsay man ni Baluloy sa publiko na magsunod sa mga abiso kan gobyerno para naman sa indang kaligtasan. Kaya iwasan po muna. Kumbaga, dahil mo na kita magbiyahe duman sa mga yaon sa kadagatan, mga mabalyo sa kadagatan dipisil po ang panahon. Kumbaga ikansilar na muna itong sa tuyang pagbabiyahe kisa ma-aksidente pagita sa tahaw kan kadagatan. Bako po yan na basta-basta. Kung nagpapataw-pataw na kita sa tahaw kan kadagatan, inabos kita ka na subasko, makusog na alon, yaw na po dyan ang problema. Kaya ngayang bawal magparabiyahe muna sa mga dagat.
para prepare sa kaya nga kamo. Kamo pan babasulon. Oy, good morning Mampalan sa UNEP High School Batch 87. Happy birthday ki batchmate Neil Manaog dyan po sa Santa Elena, digdi po sa Ciudad Can, Iriga. Kay pa daw ang mga kasabay na nagkukumpleanyo ni batchmate Neil Manaog. Sigun po sa pag-asa, piglalauman man na makaka-eksperyensya nin makukusog na pag-uuran ang riyon kan Bicol, antes pa sa aldaw na ini. Uli sa epekto ka na bagyong Berbina, iyo ta kasud pa nagparauran. Sigun ki Masbate Weather Specialist Christian Allen Torribillas, lauman ang nasa Sangatus sagko 200 na milimetro na pag-uuran sa nasambit ng riyon sagkod ngunyan na hapon. Mantang makaka-eksperyensya man ang Bicol nin 50 sagkod sa Sangatus milimetros na pag-uuran poon sa agang hapon sagkod sa poon ngunyan na hapon sagkod sa agang hapon na Miyerkules. Ay halawig pa pala. Posible man subuotan pagba sa mga hababang lugar o mga rani sa salog, siring man ang pagrasay kandaga sa mga highly susceptible areas, partikularmente sa probinsya kan Albay, Sorsogon, Masbate, Asin, Catanduanes. Siring man na makaka-eksperyensya ng localized flooding o baha sa probinsya kan Camarines Sur. Mientras tanto, basado man sa forecast kan State Weather Bureau na sagkod tropical depression ang kategorya kan nasambitan ng bagyo asin posibleng magluwas ini sa Philippine Area of Responsibility sa aga na banggi o Webes na aga. Kumbaga, stationary pala ang bagyong si Berbina. Berbina. Borober na mo na kamo. So, mga linilipot dyan. Sigun man sa Pebbles, nag-abiso ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology manungod sa posibleng lahar flow huli sa makusog na pag-uuran na darakan raot nin panahon. Sigun ki resident volcanologist for Mayon Volcano Deborah Fernandez, nasa paagi kan bagyong Berbina sin epekto kan shear line han magdadara inin makusog na pag-uuran sa Bicol region. Dagdag pa niya na posibleng mag-generate nin lahar flow sa na Bulkan Mayon. Pinag-iingat man ang mga running lugar sa bulkan kay baan miisi, binaan, mabinit, buyuan, anuling, matanag, bunga, asin, basod, channels. Kasabay man subuot ang banwaan kan ginumbatan kon permihan ang pagbabato yung makusugan uran, rog na sa parte kan Masarawag asin Maninila channels. Sa presente wara pang potensyal na lahar plus alagad posible man giraray ang mga rockfall events sa sinibapang deposits kana bulkan Mayon. Mantang nagtitinerman giraray sa alert level 1 ang Bulkan Mayon, pinag-iingat man ang publiko huli sa posibleng kaparehas kadakula kan sarong-harong ang mga rockfall events. Kay man giraray pinaghahali ang posibilidad ng mga phreatic eruptions na may darang abo o gapo urog nangon yan na panahon nin tag-uran. Pagirumdum kan opisyal sa gabos na ibitaran ang pagrani sa 6 km permanent danger zone, sering man sa mga rani na sa salog na maging vigilant huli sa posibleng lahar flows sa indang lugar.
dumampo sa mga yaon sa harababang lugar, harani sa salog, sa dagat, sa sapa, magtaga oro aparta na mo na ta dipisil ang panahon. Yan man sa linya si Karondang Raquel, go ahead tabi. Salamat tadi karon ng Philip. Manginaga sa imo asin sila sa tatay sa kwento ko ng impormasyon sila dito kan ipinaglinaw sa kanya ni Mayor Lenny Robredo ang siyudad ni Iriga sa nangyaring press Nagatabi. Alam na din na siya ma-attend Karondang Raquel. November 30 rally November 30 rally duman sa Metro Manila alagad mapartisipar siya sinusuportahan niya ang second trillion rally sa siyudad ni Naga sa maabot man yan na Nobyembre 29. Pero kadakol kaya kang nagpukunya sa iya, pinuputak ko siya niya sabi ko ng Philippines sa social media, ano da ata, garo tuminong ang alkaldesa kang siyudad ni Naga na araman niya na ang itinutulog kasi po yung gobyerno, good governance and transparency and accountability. Ano da ata dahil hindi nakikisumaro sa ginitibong maiwasan na rally duman sa Metro Manila. So sa kasunod matabi ko rin ng Philippines, pag-atumag kayo ni sa media sa siyudad ni Naga, pinasaan na kayo na sa iyang kapininungan, ginawa niyang linaw na dahil siya matindi, sigibon na rally duman sa Metro Manila sa maabot ka na Nobyembre 30, alagad, mapartisipar siya sa pangduwang gusto kang trillion rally nagigibuhon niyan sa siyudad ni Naga sa maabot siya na Sabado, Nobyembre 20, na sabi sa Rondang Philippines. Ay pigahalat pa paparahiro. Imani, alam mo magkabaga sa social media na pag sa korupsyon baga, araman niya po ini kang Vice Presidente pa ini talagang sa tinutulog niya ang marisundran ang sabi nga niyan malignant na cancer na hilang sa korupsyon sa satuyang gobyerno kaya sinalampag siya sa nagkapirang militanteng grupo ano da ata ganun kuninong ang dating Vice Presidente na parang ini sa tinutulog niya ang transparency and accountability and good governance. Ano na today, may kaya nagpupurahaw di man sa Metro Manila. Kaya tinawan niya doon kasi na dahil siya maiga di man sa Metro Manila. Tapos magiging tuman mo magkakaroon ng spirit kang enot na pinagpunyan ining trillion na rally di man sa Metro Manila. Dahil siya nagkirong, dahil siya nagtauling komento alagad, presente siya sa enot na bukso itong trillion rally sa siyudad ni Naga. And kasunod na, nagbahayag na siya na dahil siya maiba di man sa Metro Manila, bukod sa suportahan niya ang gigibuhon na trillion rally sa siyudad ni Naga sa mga busya ng Sabado sabi sa Rondang Philippines. Anyway, sa kaya pang lugar ng informasyon sa lugar na isagibo naman sa Philippine National Railway o PNR ang malain-lain na aktibidad kasabay ng pagsulibran kan sa indang ika-133rd anniversary na pinagsagibo kasunod Lunes, Nobyembre 24, 2025 sa PNR Naga Station sa siyudad ni Naga. Luway-luway tabi Karondang Raquel ka na sa imong monitor ta nagpaparasiwit baga. Okay, sige. Mahayo ako. Okay, so kasunod magtabi Karondang Philip sa naging kapayagan ni Jeronimo ang PNR Operation Department Manager inilapat kay niya malain-lain ng mga aktibidad para sa week-long celebration kan sa isang anibersaryo niya na taon. Tigdi sabi Karondang Philip na isagibo kasunod na ang 3 km fun run, clean up drive, paglalansar ng 18-day campaign to end Kambao o the BAW at silang pagbubukas ng PNR Bazaar 2025 na mahalin hanggang sa aldaw na Biyernes, Nobyembre 28, presenting taon. Kasakot kay ni, pinasalamatan ni Jeronimo ang publiko sa padago sa pagtangkilik sa mga train ng PNR at makisumaro-subot ang mga paralunad o commuters na padago sa sila pagtataw ng ligtas at maayos na serbisyo mantag sa abot kayang pamasahe kasi sa mga biyahero pumalo na sila ni train. Sige pa sabi ka rin ng piling sa dating kapayagan ni Jeronimo, palano nila matugangan ang biyahe ng PNR sa maabot na panahon sa Bicol, oras na makapag-migrate na sa Metro Manila at sa mga rolling stock. So ang pilitan nyo kainin na tangkilikon ang satuyang pagbiyahe ng train at amanin ang train dahil pagproduct lagon lingga po sa dakulang disclosure ini sa kada ipagproduct karilon ang trend na inaagihan ng PNR Bicol. Hain na kaya so
nga po, takaskason. Ano nga ang Canada Philip? So, bullet train na pinagsasabi na kaskason, kaya dahil pwedeng abutunin nga po. Ganun suntok sa bulan niya. Pero in fairness, sabi ka na Philip, ako, kung naging OFW kita, nakalunod na ako sa ining bullet train. Halos sa Guinea, Switzerland, pati sa Italia, talagang mabiliton. Kung maluli ang resistensya mo, pwede doon ang sa imong kalinga, pati ang dungo. Kung yan mangyari, i-disaryon dito, ay nakulang sa pabanganin sa yung mga biyahero, lalo na ito mga negosyante ng mga transport at ng mga produkto, palaog at yung paluwas, hindi sa imperong kabitulan. Ang sabihan na ito, tabaka talaga mangyari, ining bullet train na pinagpangako kung nakaaging eleksyon. Dahil pa man na eleksyon, dakol pang pirapang taon, dulo pa. Baka sa matapos bago mag-abot ang 2028, yaon na, ondago na ang bullet train ay pinagpangako kung nakaaging eleksyon. Ito itong peras na informasyon dahil dito lang sa Pili para sa sakyan location para sa Radyo Ronda. Nakakaser. Salamat karondang Raquel sa mga heras mong informasyon hali dyan sa imong location. So entusiasmado sa Trillion March Trillion Rally si karondang Raquel. Kaya nasasabi pati si Mayor Lene Robredo, Mayor na kaniriga. Kung maging mayor si Lene Robredo, digdi sa iriga, baka mawaraanan ba totalmente. Nagsusuba lang po kita ta. Ining laban na ini sa korupsyon sa tuyang gobyerno, garo-oro halawig na proseso ini. Taman tinatawadan ang kakayahan kan mga nakikipaglaban sa korupsyon, kaya lang pero mabublayon baga ang dalagan kan mga investigasyon. Ana dipisil po kakaini sindaman sanan magkakaarapagtara ng mga politiko. Ano ba nga ni mga nakapwesto pasagod sa mga panahon na ini. Aray, si iba nagralayas na, binayaan na sa Pilipinas, pero may paninimbagan pa man po giraray sinda. Kumbaga, kung ano ang ginibo nindang mga anomalya sa gobyerno, ini po ang dapat nindang simbagon, patunayan kung talagang mayo sindang kasalan. Uday po sinda embelto ta masakit pag para isipon na nadadawit ang pangaran kana sarong opisyal kan sa tuyang gobyerno kan sarong politiko nga daiman nagahampang sa korte, daiman nagpapaliwanag nintultol. Dapat face to face ang laban. Masakit yan kung sigaan tararam kan mga embelto marayo man po digdi sa Pilipinas. Kung bari-bari pa ang mga pigtataram, kumbaga dahil nagtuturugma sa mga enot na sinabi ay talagang makasuya bagang pagpara masdan. Pag-abot ka sa dalagan kan mga statement ninda, ani ba, barari-bari na. Pag nagkakasiribol na, dahil na nagtuturugma itong sa indang mga pigsabi duman sa enot, saka ining sahuri, yaw na po dyan ang problema. Dahil mo na maintindihan kung nagsasabi nin katotohan o dai. Pag bari-bari ang sa imong pahayag ay nagluluwas na kumbaga pigriribong mo sana ang korte ang mga nanunungdan sa imong mga pinagsasabi. Bakong makatutubod pag dahil nagturugmaan sa imong statement. Kumusta man po sa mga parantabay niya to dyan sa Banwan ka na Batu, si Mayor Manoy Enric Dangkalan, si Conchal Eliseo Tanay Prela.
ko duman sa mga paratindanin tilapia mga taga-Bato. Talaga ngaya. Pagkad nga ngawan, binabaha pa ng kadngaya Bato. Ay dahil na niya ako yan aaboton kumbaga dahil na malalantupan ang mga harong sa Banwaan ka na Bato sa gilid kan Danau. Ang mayor niya ako ngunyan dyan sa Banwaan kan Bato, Halangkaw na Dakula. Ito niya ako, nagkakaralantupan tan mayor dyan. Sadhit, si dating mayor Junjun Surilla. Kumbaga pag nagrararom niya ako ang Danau, madali siyang malantupan. Pangirit pati so sarong paratindanin na tilapia ta konsuelo kaman nga mag-istorya siya. Magpakonselo na lang niya ako kita kisa magpara isip kita kan grabing pamumuliti kaman minsan dyan sa Banwaan kan Bato. Maray nga ni ngunyan na naging alkalde si Mayor Manoy Enric Dangkalan dahil na pong gayo baga nagpapara diringkilan sangguni ang bayan sakaan opisina kan alkalde chief executive dyan sa Banwaan ka na Bato. Nakulang bagay, nagtatarabanga na po sinda sa ikakarahay, ikakauswag, ikakaasenso ka na sinambit ng Banwaan. Kaya dakol po mga proyekto niyan ang nagkaka-realisar dyan sa Banwaan ka na Batuta pinag-iit sa pera mo na ang politika pambihira. Pana po kitang 42 minutos, makalampas ang alas 8 ni na pagkaaga. Pala na top 10 most complained government agencies rin daw pong mga ahensya po ini kan sa tuyang gobyerno. Dumaman palan sa Mindanao daw po nagbabagyo, nag-abot na sa ikatulong alarma. Kasulo duman sa Mindanao Avenue ngunyan pa sa ng pagkaga kung sa'y nagdara ininin magawat na bulos kan trapiko sa magibong na linya ka na tinampo. Tulos man ining pinagpalsok kan Bureau of Fire Protection kasulo. Mientras na padagos man ang naglalala na agresyon kan China sa West Philippine Sea halis sa pagbangga, pagsyado, paggamit kan military grade lasers sagkod sa pagpapawarak nin disinformation mas pinaigot pa kan Pilipinas ang depensa kaini. Bilang kasimbagan pinaglunsar kan Armed Forces of the Philippines AFP apat na pangenot na lakdang tanganing protektahan ang soberanya pangatamanan ang diretsong pandagat asin ipagdepensa sarong rules-based international order. Sigun ki Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Goitia, malinaw na ipinapailing kan mga lakdang na inian Pilipinas
iyon maninindugan na sinday masuko sa anuman na klase ka na panggigipit o pangkukulog. Enot nagpapadagos ang AFP sa dagos-dagos na presensya sin patrol sa WPS bilang malinaw na pagpapahiling kan soberanya sa tao kan agresibong herukan China. Pag ang presensya iyon basado sa lay, nagiging tunay ining kusog sigon ki Goitea. Daw ang ani limitado subot ang sa tuyang asset e pinapahiling kan Pilipinas na matibay na prinsipyo iyon mas pa na makapangyarihan kisa anuman na klase nin pananakot. At least po dahil kita nagsusurrender sa tuyang diretso. Pinaglalaban pa man giraray kan gobyerno nasyonal, kan mga nanunungdan na sa tuyang diretso dyan sa West Philippine Sea. Sabi digdi ni Senadora Amy Marcos, ang number 1 na kritiko man sana ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Inorot kan Senadora ang nangyaring annual Christmas tree lighting sa Malacanang kan nagtalikod na petsa 23 ngunyan na taon. Sigon kay Senador Amy, dahil man siya nagduman, dahilan ta dahil man siya pig-imbitaran. Elanta bako man niya gusto ang pagsulo na nagaganap sa palasyo. Dito kon makaula ka pa man kan Christmas lighting duman sa Malacanang. Kuya pa, inaprobara naman ang dagdag na 35 pesos sa minimum wage tuman sa Eastern Visayas. Sigon ka House Minority Leader as in Porpis Party List Representative Marcelino Libanan. Pinagaluwas na kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Eastern Visayas ang wage order number RB 825 na naglalangkaw sa minimum wage na dai pinagbanga sa duwang trans. At yan ipagpapadagos po niya to yan. Nagbabalik si Karondang Raquel. Pasok. Salamat abi Karonda Philips sa pang dugang impormasyon sa lalo lokal, voluntaryong suminuko sa mga autoridad ang saraw sa mga individual na kinasuhan as inisyuan kang warrant of arrest kang Sandigan Bayan katakot sa manumalyang flood control projects igdi sa Rion Bicol. Mantang padagos man na pinagahanap ang anumpang kataong akusado. Kinumpirma mismo ini kang Police Regional Office number 5 PRO 5 na nagsuko sa opisina kang Criminal Investigation and Detention Group CIDG ang sarong akusado na may huring na araman na address sa barangay Pinarik sa syudad ning Legazpi. Nangyari ang pagsukot tabi karon ng Philip matapos ang magsagibo ning operasyon ang PRO 5 ka nakaaging Biyernes kang ika-22 kaining bulan kang Nobyembre presenting taon tanganing iserbi ang 7 warrant of arrest na ipinagpaluwas kang Sandigan Bayan. Mientras tanto sa presente tinukoy na kang kapulisan ang kinakamugtakan kang anumpang natatadang mga akusado mantang ipinagsiguro kang PRO5 na mga operasyon na isinagibo alinsunod dyan sa itinakdang legal protocols as in procedural requirements. Uli sa presenting sitwasyon, maduon naman ipinagsugo ni Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr., ang Regional Director kang Police Regional Office number 5 sa mga trackers teams na pahiwason ang manhunt operation tangani siguraduhon ang agarang pagkaaresto sa natatadang mga suspects. Pilinggan nyo man ni Regional Director Babagay ang mga nagtatagong akusado na voluntaryo ng magsuko sa PRO5 as in pamantiniron
ang PRO 5 na nakatuon sa pagpapamantener kang rule of law asin ang pagsiguro mapapanimbag ang mga sangkot subuot sa anomalyang proyekto kang flood control igdi sa Reyon Bicol. So yan sa tungtugan impormasyon, alis sa sakrihan location para sa Rancho Ronda, Rafael Cáceres reporting. Salamat Gerara Itabi Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon haligyan sa luwas. Papadagos po niya itong manod sa minimum wage na pinaglangkaw duman sa Region 8 in 35 pesos. Nagbanga pa ini sa duwang trans and enot na trans yung nagkakantidad 17 pesos ang ipapautob po sa Disyembre 8 ngunya na taon natatadang 18 pesos iyon pautob man po Hunyo 1, 2026. Pagpapautob kan enot na trans and minimum wage iyon malangkaw sa 452 pesos para sa non-agricultural workers as in 422 pesos para man sa agricultural workers. Ipapautob ini sa mga pribadong mga trabador sa Eastern Samar, Northern Samar, Samar Leyte, Southern Leyte as in man Biliran. The increase gives more meaning to the constitutional right of workers to a living wage, sabi pa ni Libanan. This helps narrow the gap between current minimum wages and the living wage standard envisioned in the 1987 Constitution, which places the dignity and welfare of workers at the center of national policy. Hindi yan mamundo sa nadigdita, 35 pesos sa nangani sa pinaglangkaw, duwang trans pa, pinagbanga pa, ay napangyayari. Erakman kan mga trabahador, pag-arog po kaya ng sistema, dikit na sa nanganing kantidad ang pinaglangkaw sa sweldo yan mga pribadong empleyado ita binanga pa. Ang nangyayari kay ni nag-uutob kan pinagsasabi ni Soy Kapitan mga banga sana. Kumusta man po sa mga parantabay niya to sa Banwaan kan Bao Camarines Sur ki punong barangay Nini Ablan kan barangay San Jose asin man ki manay munching maglapid sa indang pamilya. And syempre dyan man sa barangay Salvacion ki Miss Ana Provel asin man ki Mading Rosa Batan ki Miles asin sa Gabospong mga taga dyan sa Banwaan kan Bao. Kumusta na daw so relief operation kasudma dyan sa sinambit ng Banwaan tatawan subuot nin 5 kilong bagas so mga konstituente sa lambang barangay kan Banwaanin Baaw na iguanin itong yaon po sa listahan ka na CBMS. Itong inaapod po na community-based monitoring system na nagmo-monitor sa mga barangay kan mga constituentes naglilistaan mga barangay officials din man an Office of the Municipal Social Welfare and Development. Oy, nganyan man pong pagkaaga, pinagsagibo kan pamayuan kan simbahan kan Quiapo, sinagkaperang opisyal na kan ahinsya na enot na walkthrough sa mga ruta na aagian kan traslasyon kan Nazareno, nagpuon duman sa Quirino Grandstand kung sain pinagbagtas ang mga kalye na aagihan na nagtapos sa Quiapo bilang paghahanda sa traslasyon ngunya na taon para masiguro na ligtas ang gabos pag abot kan pagselebrar kan pista ni Jesus Nazareno.
Kumusta man palan ki Gemini Puso dyan po sa La Purisima, digdi po Ciudad Can Iriga. Richard Epres dyan man sa San Miguel. Ki Dudes. Sino ngayang Dudes? Nagkalas naman sarong property firm sa Pampanga ang mga aki kantulong opisyal na nagmaniobra sa multi-billion pesos na flood control kickback scheme. Sigon sa dokumentong nakuha, nagluluwas na nagkaigwanin pagbabago sa board management as in ownership ka na Agustoan na MBB Global Properties Incorporation ang kumpanyang nasa likod man kan controversial na hotel project duman sa Clark. Sa oring filing kan kumpanya sa Securities and Exchange Commission, mayo man na pangaran ninda President Masimonek I. Maglangki, Corporate Secretary, Sunshine M. Bernardo, as in Treasurer Fatima Gay Bunuan de la Cruz. Tindahan pinagribayan ninda Candaba Mayor ni Maglangki, Donati Pangan, as in Heidi P. Alarcon. Nainot na pinagabisto ni Senate President Pro Tempore Panpiluping Lacson and MBB and Corporate Front kan initial kan kontraktor na si Maglangki, dating Public Works Secretary Manuel Bunuan, as in ang dati kaining Undersecretary na si Roberto Bernardo. Sinabi pa man kay Tony Lacson na ginamit kan tuluan MBB tanganing ma-corner ang mga flood control projects duman sa Central Luzon. Ang MBB yan pinagpatindog sa kapital na 10 milyones na pesos kana Disyembre 2023, as in presenting nagpapatindog nin 1 bilyon de pesos Windham Garden Hotel duman sa Clark Freeport sarong 15-story development sa kabangang ektaryang property na nakatagamang matapos ngunya na taon. Hoya pa pinag-bulgar naman ni dating ako Bicol Party List Representative Elizalde Cu na tinukan siyang mag-deliver nin 2 bilyones de pesos na kickback kababa kada bulan para subot kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as in dating Speaker Martin Romualdez. Sa video na sa iyang pinag-post sa iyang Facebook page, nigaran man ni Ku ang sinabi ni dating DPWH Engineer Henry Alcantara na nagresibí siya ng 21 bilyones de pesos. Ang totoo poon 2022 sagko 2025 ang kabilgwa na kwarta na nag-agi sa iya para itaw kay Presidente Bongbong Marcos iyo ki asin ki dating Speaker Martin Romualdez ang nagaabot sa 56 bilyones de pesos. Asin hiwalay pa man ang 100 bilyones de pesos na insertion kan presidente sa 2025 budget. Pati naman ang 97 bilyones de pesos na flood control insertion na pinagbugtak sa NIP kan 2026 national budget dagdag pa kaini. Kan mapili subot siya bilang chairperson kan House Committee on Appropriations. Sinabihan na subot siya ni Romualdez na mag-deliver ng 2 bilyones de pesos kada bulan. Makaaga nagkapirang aldaw nagapod sa sakuya si Yosek Bernardo. Sabi niya kay puan nintabang kan Bulacan sa problema ninda sa baha. Duman ko siya sa opisina ko sa Kongreso. Si DPWH District Engineer Henry Alcantara, sabi kan dating congressman. Sa naging meeting, Mini Alcantara siya mismo ang nag-offer kung paano ang barangaan sa mga proyekto kan DPWH
22%. Para kay Speaker Romualdez, 2% kay Yusek Bernardo asin 0% sa nasa sa iya totoo man daw ini. Dagdag pa niya. Sigun kay Koan Delivery kan kickback iyan pinag-resibi kan sa iyang mga tauhan na sinda Paul Estrada asin Mark Tiksay hali sa mga tauhan ni Alcantara sa iyang harong duman sa Valle Verde Subdivision sa Pasig City o sa parking area kan BGC Taguig. Nagikipag-ulay man na subuot sinda sa tauhan ni Romualdez na si Josephine Sereno bago darawon ang kwarta sa harong ni Romualdez sa North Forbes Park duman sa McKinley Drive asin number 14 Nara Street, South Forbes Park. Uun kan sinabihan na subot siya na mag-deliver ng 2 bilyones na pesos kada bulan kan 2022. Agkod sa enot na parte kan 2025, sinabi ni ko na sobra sa 55 bilyones na pesos ang sayang i-deliver. Pambihira. Lagad sa mo sa 1% sana. Pero bako yan makatutubod, mauto. Siwalat man ko na personal subuot siyang nagdaranin 1 bilyon de pesos para kay Presidente Marcos Jr. kan 2024. Sinabi ni ko na nakipag-ulay ini kay Undersecretary Jojo Cadiz kan Nobyembre 2024 panahon kung kasuarin pinag-uurulayan ang tungkol sa 2025 national budget. Na instruction po sa kuya ni dating Speaker Martin Romualdez iyon darawon sa number 30 Tamarind Street, South Forbes Park in Itaw kay Yusek Jojo Cadiz. Nilenta ini ang drop-off point na harani sa harong kan presidente. Dagdag pa kan dating congressman. Pigsambit pa maniko na nakaretsibi siya ng informasyon na ituturing subuot siyang terorista. Tanganing day na siya makapagtaram sa mga kickback ninda Presidente Marcos asin Romualdez. Sinagamon man ni Presidente Marcos siko na magpuli sa Pilipinas asin atubangon ang sayang mga kaso sa korte asin patunayan ang mga sahot kaini laban sa iya asin sa iba pang opisyal. Pa or otro, but it means nothing. For it to mean something, maguli siya digdi. Atubangon niya ang mga kaso niya kung igwa siyang gustong sabihon. Sabihon niya, maaraman kan tao yan, patunayan niya, sabi pa, o doon pang pahayag kan sa tuyang presidente. Kuha na po kitang 3 minutos, makalampas ang alas 9 ni na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari na nagbabase agri-cooperative. Nag-aalok ang Triple Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at pumili ng masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Tuban, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanyang opisyal na Facebook page, Triple Agri-Industrial Corporation, o kontak ng kanilang cellphone number 0931-931-2289. Triple Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng klaseng agri-cooperative. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa.
kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Si Alex, ang ating sharpshooter dati. Marami na siyang napanalo ng MVP awards. Pero ngayon, Sa kanyang edad, parang sumasablay na ang mga tira niya. Lagi na lang ako sumasablay. Paano na to? Uy, tol, bakit hindi mo subukan itong iBerry? Para yan sa mata. Para luminaw ang paningin mo. Sa sumunod na laro, iba na. Bawat tira, suk. Walang sablay. Salamat, iBerry. Napakalinaw na ng paningin ko. Nagbabalik MVP. Nagbalik ang angas. Dahil sa iBerry, ang mata mo na ang MVP. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, ikot pa lumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Glibasi Asili Cooperative is a multi-purpose cooperative offering a wide array of savings and loan products. GSAC offers high-yielding interest rate for savings for education, retirement, time deposit, after-to youth savers, and regular savings accounts. GSAC also offers financing services for businesses, agriculture, private and government employees, marketing, medical, housing, and many more. GSAC also offers allied services such as GSAC North, GSAC Hotel, and GSAC Diagnostic Center. For your medical needs, we have GSAC General Hospital Incorporated. To help you in your agriculture ventures, we have 222 Agri-Industrial Corporation. Visit the nearest GSAC branch now. GSAC, the keeper of your trust. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rig di sa tuyang programa. Kuya pa nagpaluwas sa ni na retrato kan malitang may SOP. Congressman Saldico. Harog ka na sa kuyang nabanggit sa video, yaon panlistahan kan mga deliveries kan na minalitang kwarta para kay Presidente Marcos Sinman, Speaker Romualdez. Kay bahan man na nagkapirang retrato kan mga nasambit ng delivery sigon sa post ni dating Bicol Representative Saldico. Sa sarong pahabol na post matapos iluwasan sa iyang 9-minute video sa social media kan Lunes, Nobyembre 24, liwat nagpahiling ang dating kongresista nin mga retrato kan mga malitang subuot. May laog nin bilyones na pesos na kantidad kan komisyon na sa iyang pig-deliver kay dating House Speaker Martin Romualdez and Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. duman sa indang harong sa South Forge Park, Makati City sa pagultanan kan 2022 sa Sinman 2025. Sinabi ni ko na nagabot sa 56 bilyones na pesos na kasan na pinagataon ninda o niya ki Presidente Marcos Sinman Romualdez kan pinagsasabing katas supot kan manumali ang flood control projects. Pambihirang mga katas-katas yan. Sa lado man daw kita nin artista kundi tungkol pagirara ini sa flood control.
Inian hirit kan aktor na si Ido Manzano dapit sa naging revelasyon ni dating ako Bicol Representative Saldico kan Lunes. Buyagyag ni Kus sarong Facebook video ang subot pagdi-deliver niya nin bilyones na pesos kada bulan kay dating House Speaker Martin Romualdez puon kan magtukaw siya bilang chairman kan House Committee on Appropriation. Garo subscription plan kan korupsyon pero only available sa naka-premium account sa Pilipinas suba pa ni Manzano. Tapos ini pong manungod sa lado nin Karawat nasungkit kan Pinoy athlete na si Carl Eldriu yulo na pangduwa kay ning medalya duman sa 2025 national budget national budget na pati medalya sa 2000 Artistic Gymnastics Junior World Championships matapos mag-bronze sa horizontal bar finals. Nakakuha man in bronze medal si Carl tugang kan Olympia na si Carlos Yulo sa floor exercise ka finals ka nagtalikod na Domingo. Yan man sa linya si Karondang Raquel nagbabalik pasok. Salamat Tabi Philip sa tuya pang dugan impormasyon sa lado lokal bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Tropical Depression Fervina igdi sa Rion Bicol naka-standby na ang aabuton sa 537 personnel sa 10 land assets as in 20 floating assets kang Coast Guard District Bicol para sa agarang deployment, evacuation, rescue as in response operation sa mga flood-prone areas. Manta nagtitinid na suspendido ang biyahe sa gabos ng mga vessel as in motor bangkas sa Coast Guard Station Masbate as in sa gabos sa pantalan sa Sorsogon, Pasiri sa Siargao del Norte. Sigun Tabi Karondang Philip sa naging kapayagan kang Coast Guard District Bicol base sa saindahuring datos ka nakaaging Lunes kasudma, Nobyembre 24 igwan nga aabuton sa 590 pasaherong stranded, 7 vessels as in 294 na rolling cargos sa manlain-lain na pantalan iti sa interong kabigulan. Mientras tanto 24/7 naman ang monitoring kang nasabi ng ahensya as in ang pakikipag-koordinasyon sa mga lokal na gobyerno as in iba pang ahensya sa posibleng emergency. Pagilumdum sa nakang Philippine Coast Guard District Bicol sa publiko na likayan ang mga importanteng sea travels as in padago sa mag-monitor sa opisyal na anunsyo kang gobyerno mapadapit sa panahon as in sa Coast Guard advisories. Dugo na pareta sa lado lokal para sa Radyo Ronda, Raquel Cáceres reporting. Report! Salamat Tabi Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Again, happy birthday po kay Nel Manaog asinman na Felix Lagremas. Dali po yan sa UNEP High School Batch 87. Sabi po ka na Edmero, digdi sa Camarines Sur, yaon pa lang kita sa irarom ka na yellow rainfall warning.
Tapos inima na total ban sa enterong Pilipinas kan e-cigarette o inaapod na BAPI. Pinaplano na kan Department of Health. Pinaluwas naman na memorandum an City Disaster Reduction Risk Management Council number 11-65 series of 2025, suspension of classes in all levels, public and private. Basado sa DOST Pag-asa Weather Advisory number 17 para sa Shoreline Asinman Tropical Cyclone Berbina na pinaluwas kasubagong alas 5 nin aga. Kana Camarines Sur kaibahan an Erga City ang pinagtaas na sa yellow rainfall warning. Ana gusto pong sabiyon kay ni na makakamati ang Camarines Sur nin makusog na paguran na maabot sa 50 hasta 100 mm sa laog nin 24 oras. Pagba sa harababang lugar, landslide sa mga bukid na barangay asin pag-apaw kan spillway sa piling mga barangay. Bilang pag-iingat, ang gabos na face-to-face classes sa pampubliko sa pribadong eskwelahan sa gabos na level. Ang suspendido po na ngunyan, pinagsugo naman ang gabos ng mga school heads and administrators na siguraduhon na maipaabot ang memorandum na ini sa gabos na mga nanunungdan stakeholders na pitman digdi ang mga minasunod ang pinagre-rekomendar. Maglipat sa modular o online learning modalities kung pwede. Siguraduhon ang mga tauhan kan eskwelahan sa school disaster management teams ang aktibong nagbabantay kan mga update sa panahon asin gibuon ang gabos na lakdang para sa kaligtasan kan mga pasilidad asin kagamitan sa pagtutukdo. Mahigpit man na makipag-koordinar sa City Disaster Risk Reduction and Management Office para sa mga napapanahon na update asin emergency instructions. Padagos na mag-monitor kan mga official na weather bulletin nali sa Pag-asa asin iba pang ahensya. Tinatawaan manin pagdidesisyon ang mga school heads kung ipagpapadagos ang operasyon o klase basado sa sendang obserbasyon sa kondisyon kan sendang eskwelahan asin nakapalibot na o sa kapalibutan. Apera digdian kaligtasan man asin kapakaanan kan gabos ng mga estudyante para tukdo asin empleyado ang dapat magtinir na panginot na prioridad sa gabos na oras. Pa sa Erga City opened the week with a flag race led by the Civil Security Unit under the acting CSU head, Mr. Clito Rabago, where Vice Mayor Childi Mewat commended the unit for its disciplined service and reaffirmed the administration's commitment to safety and community welfare. Sinambit ng programa si Ms. Mare del Berrosa presentar ang series of major awards na naresibikan syudad din Irga, showcasing the momentum of the Arriba Erga administration sa irarom ni Mayor Rex T. Uliba and Vice Mayor Dima Iwat. The city was honored with 3 DSWD Regional Awards, Gawad Serbisyong Matapat, Gawad Serbisyong Masigasig asinman Gawad Serbisyong Mapagkalinga, first place for achieving Level 3 Functionality and Service Delivery Capacity Assessment current year 2022-23, including the highest score of 2.94. Kaya congratulations sa Arriba Iriga Administration. Mayor Rex Uliba asin man po sa Sangguniang Panlungsod sa pangenot ni Vice Mayor Edsel Serrano de Maiwat asin kan lain-lain na ahensya kan lokal na gobyerno po kan syudad nin Iriga. Morning kay Attorney Nonoy Waferina, City Administrator kan syudad po nin Iriga. Hoy, belated happy birthday palan kay Police Lieutenant Colonel Jeric Dun Peace Hadia
and acting chief of police kan Iriga. Siyempre ki Engineer Solomon Monmongo. Kumusta man, digdi po sa Land Transportation Office sa Siyudad kan Iriga ki Mama Grace Rojas and LTO Chief. Tuman sa Siyudad kan Naga, the Land Transportation Office Naga represented by Assistant Chief Ramona Clemencia Eslabadea took part in the joint meeting of the Naga City Airshed and the Naga River Watershed WOMA Governing Board Executive Committee and Technical Working Group members held at a summit in Gu Hotels plus Naga Robinson's Place Naga Complex. The discussion focused on crucial environmental and regulatory updates, including the designation of the Naga City Airshed Policy Directions under Republic Act 8749 o ining inapod na Philippine Air Act of 1999 and the proposed Naga City Airshed Policy for current year 2025, strengthening LTO's commitment to clean air initiatives, sustainable mobility, and responsible transport governance in the region. These initiatives are carried out under the continued leadership of President Marcos and in alignment to the directives of Department of Transportation, Secretary Attorney Giovanni Z. Lopez, LTO Assistant Secretary Marcos Lacanilao, Regional Director Alan Castellaos, and Assistant Regional Director Vincent Nato. Department of Public Works and Highways pinaglonsar ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ngunya na aldaw ang DPW's Transparency Portal na magtataw sa publiko nin poll access sa gabos na proyekto kan Department of Public Works and Highways poon 2016. Sigun sa Presidente ang DPW's Transparency Portal iyan magsiserving digital library kan day masobra asin day man makulang sa 250,000 na proyektong pang-infrastruktura sa enterong nasyon. Pwede man na ma-access kan publiko ang portal sa paagi kan https transparency.dpws.gov.ph. Duman po sa nasyon kan Germany, kumbaga mayaman man kang nasyon ini. In Germany, higher education is treated as a public good, something everyone should have access to regardless of nationality. That's why most public universities charge zero tuition fees. Mayo pong tuition, not only for German citizens but also for international students from every corner of the world. This makes Germany one of the most accessible and affordable destinations for global education. Students only pay a small semester contribution, usually between German 100 euro, as in man euro 400, which often includes public transport, a fraction of what university costs in most countries. Germany's free model has become a magnet for young people seeking high-quality education without lifelong debt. From engineering, medicine, to arts, business, and science, students can pursue world-class degrees taught by some of Europe's top professors. Many programs are offered in English, opening doors for students who don't speak German but want a European academic experience.
Although a few regions charge tuition to non-EU students, the majority of Germany remains tuition-free. This policy reflects the country's belief that education fuels innovation, equality, and long-term economic strength. As a result, campuses across Germany are becoming vibrant international hubs filled with diverse cultures, ideas, and opportunities. Germany's model is reshaping global education, proving that world-class learning doesn't have to come with a world-class price tag. Sabi kayo ni pong nag-comment, education should be universally free everywhere. That actually helps the country develop 50 times more when its people are educated. Nagray na ko ta. Digdi sa Pilipinas, subsidy sana ang inaabot kan sa tuya pong mga kababayan. Pero dako lang tabang na yan. Na government subsidy na pinag-o-officer sa mga estudyante sa tuyang nasyon, sa mga pribadong eskwelahan. Maray sa mga pampublikong eskwelahan talagang free tuition. Sabi po ni Senador Kiko Pangilinan, mas gugusto niya na kumbinsiho na sana si Naga City Mayor Lene Robredo na liwat magdalagan sa pagka-presidente kisa ipangapudan ang pagdidimitir sa pwesto ni Presidente Marcos. Sa sarong FB post, sabi ni Senador Kiko ang sarong quote card na subot pahayag ni Mayor Lini na dahil ini interesadong magdalagan sa pagka-presidente. Asin gusto ka ining solusyonan ang mga problema sa iyang syudad, lalo ta magulo subuot ngunyan sa national politics. Pero sigon man kay Pangilinan, sana magbago pa ang isip ni Robredo. Turo tentasyon man kay ni si Pangilinan. Tang habo pagparapipiriton. Saan tayo patungo? Ano kaya ang solusyon sa gulo? Magulo sa ngunyan, asin sa gulo kan sitwasyon sa nasyon, ngunyan, dapat man na pangapudan na ikulong ang mga kurakot sigon sa senador. Sa pangapudan man kaini na BBM resign, mas gugustuhon ko na ang pangapudan na kumbensyon niya to. Gabos si Lene na magbaguan isip, magdalagan liwat bilang presidente sa masunod na eleksyon. Asin iribahan kitang ipangadyi na magtugot siya para sa banwaan, para sa tapat asin totoong pamamayo dagdag pa kaini. At dahil mo na pagpara tintaran. Mayo man mapapala kayan si Mayor Lene Robredo. Ito pigparatintaran kan liberal mala ta nagkaorola. Pabaya na sana sa ibada para hangad ang mga Bicolano na magkaiguanin ano yan, presidente ta nagkaorola na nga ng paksi mga Bicolano baga. So nai-imbel to sa mga anomalya. Marog ki Senate President ano yan, Ches Escudero, Congressman Saldico, Bicolano ay pambira nagsipag na. Dapat kung makandidato ang presidente si Mayor Lene Robredo, linigon muna ang mga pangaran kaini na maapiktaran ang sayang kandidatura. Naaraman ay kunyan nga mga Bicolano kay babagayan sa mga kalungkutan sa buhay kan Pilipinas.
Wala po kitang 34 minutos, makalampas ang alas 9 nin pag-aaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to, dyan po sa Panawan, kan Buhi, Camarines Sur. Ki Mayor Lacoste, ki dating alkalde Margie Moran Aguinillo, asin man, ki Consyal Michael Angelo Nugi Lacoste. Siyempre ki Consyal Renz Nonato, ki Doki Oki. O yang pinsan dyan sa Tambo, Camarines Sur. Ay, Tambo, Buhi. Ki Manoy Lare Serdan. Pinagabubusol ngunyan kan tulong darakulang met exporters gikan duman sa United Kingdom ang pakikipagtabangan sa mga lokal na kumpanya aning darawon ang senda mga produkto duman sa odigdi sa Pilipinas. Nagapasiring ang mga ini sa nasyon bilang parte kan trade mission nganing makipag-ulay sa presente asin posibleng kliyente sa merkado. Sinambit ninda na ang Pilipinas ang saro sa pinakaimportanteng destinasyon para sa pork exports kan UK Holy sa langkaw na demand. Pinabisto maninda, popular ang UK meat sa langkaw na kalidad, traceability as in sustainability na sakto sa pangaipuan kan lokal na merkado. Sabi man po ni dating NEDA Authority Secretary Solita Winnie Monsod na dai siya pabor sa pangapuda na impeach si Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. asin nagtutubod siyang dapat tawanan Presidente nin pagkakataon na tapuson ang sayang termino sagkod sa 2028. Because so is going to be the President. Diyos ko po naman, let's not go from the frying pan into the fire. Sigon Kimonsod na doon man na nagpahayag kan sa iyang pag-aadit sa posibleng karibay kan Presidente sakaling maidagos ang impeachment. Dawa bistado si Monsod bilang saro sa mga kritiko kan administrasyon ni Marcos Jr. Sinabi niyang dayman dapat magtrayumpo ang politika sa presenteng sitwasyon kan nasyon. Kung sa iya mas importante ngunyan ang pagkakasararo asin ang pagkakaigwanin malinaw na direksyon para sa mga Pilipino asin para sa padagos na pag-uswag kan nasyon. Indo pagparay impeachment si Presidente Bongbong Marcos Jr. Ini kaya mga kalaban man sa politika nagigibo kaya na ang kadaklan po mga Pilipino habo man kay Vice President Sara Duterte na iyon magribay maka nga maglala an lalong maglalaan kamugtakan ka nasyon Pilipinas. Sarong bagong resolution na o ipagbawal ang political dynasty ang pinagpasar duman sa Senado kabilang sa probisyon kay ni ang pagpugol sa agum o mga kaparyentes kan mga presenting nasa posisyon na magdalagan nganing magribay sa inda. Prohibiting political dynasties and elective offices has been filed in Senate where 4 sets of siblings have sets. Senator Reza Ontiveros filed Senate Bill number 1548 or the Contra Dynastia Act on Thursday that seeks to prohibit spouses and relatives within the 4th degree of consanguinity or affinity the national official from running in the national elections or of a local official
from running in the local levels within the same legislative district, province, or city. The fourth degree includes great grandparents, great aunts and uncles, first cousins, and grandnephews and nieces. The bill would also prohibit officials, spouses of relatives, or relatives from running to immediately succeed them in the post. Relatives within the fourth degree of consanguinity or affinity of national and local officials are also barred from running in the party list system. 38 years with no enabling law for ban on dynasties. Hontiveros noted that the 1987 Constitution prohibits political dynasties, but the lack of an enabling law has allowed political clans to consolidate power until more than half of incumbent public officials now come from dynasties. The lawmakers says political dynasties are root of all corruption, poses for bold reforms in government. Citing a study in the Philippine Center for Investigative Journalism report, however, Hontiveros said over 80% of members of the House of Representatives are dynasts, while majority of elected local officials also bear the same old names. The passage of anti-political dynasty law is necessary to restore fairness in our electoral system, strengthen public institutions, and ensure that leadership in government is determined not by birth or inherited political machinery, but by merit, integrity, and a genuine and meaningful mandate from the people. The bill's explanatory note reads plain bakit hindi nakabubuti para sa bayan ang political dynasties. Family drama. The bill comes amid of family drama within the Marcos clan sparked by Senator Jaime Marcos accusing President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, and the Ilocos Norte 2nd District Representative Sandro Marcos of drug abuse. Malacanang has denied the allegations, and Representative Marcos Sandro released a separate statement saying his aunt's sweep of lies was aimed at destabilizing the government to advancing our own political ambitions. Counterpart, Hontiveros' bill was filed at the House of Representatives last week by Akbayan Party list. House Speaker Faustino Bogidijo is from a politically powerful family, and Isabela has promised to tackle and anti-dynasty bills under his leadership to show the House's commitment to reform after several members were implicated in the flood control corruption issue. House preps for another round of political dynasty debates. So, pwede yan pigpaparahalat kan mga Pilipino na sana maaprobaran ang anti-political dynasty digdi po sa tuyang nasyon. Kasaro po ini sa nagpaparuro saka ginigikanan kan mas malalang korupsyon sa gobyerno. Wala po kitang 43 minutos, makalampas ang alas 9 nin pag-aga. Hoy, kumusta man pala dyan sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Caniriga, ki Manoy Arnel Serdan, Manoy Willie Asinman, ki Manoy Belen Pederes. Siyempre ki Manoy Felix Castillo. Digdi man sa San Nicolas, ki Batsmith Aldrin Altesa, ki Warren Nueva. Tumanmampalan sa nasyon kan China, pinaglonsar ang groundbreaking kan
1,000 vertical farming city na pinag-reimagine kung paano ang pagkakan ma-produce sustainably by stacking crops and futuristic towers. The city uses hydroponic and climate-controlled systems to grow food all year with 90% less water and far less land than traditional farming. This model drastically reduces reliance on soil, pesticides, and weather conditions, making farming more resilient in the face of climate change. Producing 9 times more food than conventional farms, the city supplies fresh produce directly to urban populations, cutting transport costs and emissions. It integrates renewable energy and advanced recycling systems, creating a closed-loop model of sustainable agriculture. Experts believe such projects could become the blueprint for feeding a global population projected to hit 10 billion by 2050, all while conserving forests and protecting the environment. Gayonon po yun. Vertical farming city na ma-producer nin siyam na beses na pagkakaigwanin mas bastanting pagkakan. Lagad ma-reduce nin 90% ay magamit nin tubig. Bukas man subutan opisina kan National Bureau of Investigation para sa Senate Witnesses and Whistleblower na si Orly Gutisa. Sabi ni NBI Officer in Charge si Director Attorney Lito Magno, ako ninda si Gutesa kung gusto kayo ning makipag-koordinar sa nasambit ng ahensya. Sigun sa senda, naghihiro naman ang NBI na posibleng mag-issue ng subpina kung gusto kayo ning magtaunin pahayag. Dagdag pa ni Attorney Magno naglaho na kaya subot nagarubula si Gutesa sinday naman nag-atindir sa nakatagamang pag-uurulay kay ni duman sa Department of Justice. Magarumduman nagpabisto si Gutisa na security aid ni resigned ako Bicol Party List Representative Saldi Kukun sain nagdara subot siya nin 46 na maleta nin basura o kwarta sa dating kongresista sin Kiliti First District Representative Martin Romualdez. Basura sa naman palan mga kwartang ito. Bilang man ang mga testimonya ni Gutesa sa mga naging basihan kan Independent Commission for Infrastructure sa Department of Public Works and Highways sa rekomendasyon na kasuhan nin patong-patong na kaso sa Office of the Ombudsman Sindako asin man Romualdez. Himan daw po kita sa ladumanin artista bakong sa boxing kundi ang kagayunan pala ni Gillian Ward ang makakapag-breakdown kiiman bako sa Pacquiao pambihira bako ng boxing yan gusto kan aki ni Manny Pacquiao. Dakul ang kinilig sa paghihilingan kan duwapoon kan aminon kan boksingero na nasambit ng actress ang sa iyang crush
Mientras na pinagbida man ni Jillian sa iyang Facebook post na pagsorpresa sa saya ni Iman. Salamat sa surprise, Iman, sabi kan aktres. Dahilan ta nakareceive siya ng bouquet of flowers. Madadalan man ang garo pag titig ni Iman sa gayon ni Jillian. Mientras na napasabi na sa naman si Jessica Suho na kaibahan ninda na bagong love team. Ay manapugulan kan mga netizen na magkomento sa nasambit ng post. The luckiest fanboy of Jillian Ward, Beauty and the Champ. Mayo na. Panggana na, gana na talaga. The real champion. Si malakas as in si maganda. Pinakilig nyo na ang buong Pinas. Santissima. Maatubang man ngunya na pagkaldaw ang duwang kongresista sa pagdangog kan Independent Commission for Infrastructure sa Taguig City. Sigon sa tahaw pa man kan investigasyon sa mga manumaliyang flood control project, mainot na masalang alas 9:30 nin aga ngunyan si Quezon City 1st District Representative 1 Carlos Sargio Ataydi. Mientras na alas 10:30 man nin aga si Caloocan 3rd District Representative Din Asestio. Parehas naghurot ang duwang congressman kan executive session kaya day mala live stream ang hearing. Inisa na ang enot na live streaming na o sa hearing kan komisyon matapos si anunsyo kan Biyernes. Yaman pala ang mga billing dates kan Caso Reco 3 di po sa Rinconada area. Meter reading dates niya na bulan hasta Disyembre. Sa Iriga, November 25 to 27. Tulong aldaw sa Nabwa, Nobyembre 28 hasta 29, duwang aldaw. Sa Baaw, Nobyembre 29 hasta 30, duwang aldaw man. Sa Banawan kan Buhi, Nobyembre 30 sin Disyembre 1, duwang aldaw. Sa Banawan kan Bula, Disyembre 2 hasta 3, duwang aldaw. Sa Banawan kan Batu, December 3 sin 4, duwang aldaw man. Sa Banawan kan Balatan, duwang aldaw man. Disyembre 4 hasta 5. Yan po ang pag-reading kan Caso Reco 3 sa manlain na lugar digdi po sa Rinconada area. Tapos ini pong power rate. This is to inform the public that our power rate have increased for this November billing period primarily due to an increase of all the charges. The latest bill reflects several adjustments. Number 1, the increase in the generation rate is due to higher WISM prices in the spot market. Number 2, transmission rate increased due to the continuing implementation of NGCP 2016-2022 under recovery charge approved by the ERC dated April 11,
this year under ERC case number 2022-089 RC. Tapos number 3 ining UC PSALM environmental charge of 0.0025 per kilowatt hour was lefted based on the ERC advisory issued date November 6, 2025. Number 4, the PITO rate was implemented under ERC case number 2024-095 RC dated October 20, 2025 from 0.1189 per kilowatt hour to 0.273 per kilowatt hour. For further details, please refer to the ERC advisories. We appreciate your continued trust and support. For inquiries or more details, please visit the Casureco 3 main area. Basta sa low voltage, nag-aabot po sa 6.4781 per kilowatt. Kan October pa pala nini. Ngunya na November, naglangkaw talaga 8.3286. Sa high voltage, 4.4199. As in, ngunya na November, 6.1006. Sa mga residential po, per kilowatt hour, nag-abot din 9.6763 per kilowatt hour. Since sa low voltage, sa 8.3286 per kilowatt hour. At since high voltage, 6.1006 per kilowatt hours. Kaya naglangkaw po ang babayadan kan mga member consumer sa laog kan Casureco 3 ngunya na bulan nag-aabot sa 9 pesos labi. Magabat-jabat na naman po yun sa mga bulsa kan mga member consumers na mapasko. Lagad ang tristidigdi so mga lugar na ba mayo pang supply na kuryente. Hirak man. Kaabuton pa nin December, mayo pang supply, mamundoan Pasko. Ay mamamatian ang Pasko na ilaw ko. Sabi po digdi, isipon mo ini may grocery store ka, pinagpagalan mo, ikaan may sadiri, ikaan nagluluwas kan puhunan, pero imbes na magkuhanin magkakaibang tao para bantayan ang maniba-ibang departamento, ipinasa mo ang interong operasyon sa sasarong pamilya na dai mo kaano-ano, sindaan manager, sindaan cashier, sindaan taga-deliver, sindaan bookkeeper, gabos magpaparientes, gabos sindaan nagre-review kan trabaho, nin saro-saro. Ngunyan, pag may nawawarang paninda, may sobra sa resibo, may biglang malubong utang, humay kalukuhan sa accounting, sisayan mag-iimbestigar, sisayan magibukan audit, sisayan magsasabi ng totoo, pareho man ang pamilya, asin kung may sablay, natural lang na takupan indaan lambang saro. Dai man, bako man tindahan, anapudig di kundi monopolyo. Pag sasarong angkan may kapot kan labi, mas madaling abusuhon, mas madaling magabon, halos imposibleng manimbag. Kaya dahil anta sarado ang sistema sa luwas kan oversight.
Arog kanian politika sa Pilipinas sa erarom kan political dynasties. Sigon sa Philippine Center for Legislative Journalism, sobra sa 80% kan 254 district sets. Ang kongreso ngunya na taon iyon kontrolado kan magkaka-parientes o magkakapamilya. Hali sa barangay, sagkod sa Senado, ang gobyerno iruan garo. Sari-sari store na ipinakapot mo sa sarong pamilya daw, dai mo sinda ka ano-ano. Pero sinda pa man ang nagkukontrol sa gabos na kwartang hali sa bulsa mo. Kapangyarihan na pinamana dahil pinagpagalan. Sa mga dinastiya nag-iikot, sa naman ang pwesto sa sarong apelyido kung may anomalya sa proyekto, kapamilya na sa oversight committee kung may sabit sa budget, kapamilya man ang nasa appropriations. Kung may dapat ipaapod sa hearing, pinsan o agum. Nagpapaapod sa private sector, automatic conflict of interest ini sa gobyerno, naging kultura kan status quo. Kaya ang epekto sa namamanwaan, iyo ang pagtius. Pambira. Pero inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram, nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares, si Sinman Raquel Caceres. Sa lado technical, si Engineer Abelindon Toralio, sa muya pong Chief Technician. Tuman sa transmitter, si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang.